この大空に翼を広げて。前回の続きから。国内でも有数の商業施設だ。今よそに行ったアゲハンチなら。あ、あんちゃん。お、いたいた。今終わったとこ。へへん。あ、そうだ。おーい、また、あ、ふっ。お、お兄、やめて。こー、ふい。だ、本当に兄だ。大盛りにしといて大正解。
つもより多かったぞ。葵のためにサービスしてくれたんだろう。写真も載ったんだよ。すごくかっこよかった。頭にタオル巻いて腕組みしてドヤ顔で聞いてたんでね。
葵が入ってこう、いや昔はその時のね、それはやっぱ美人さんだから。あ、決勝戦でもそう。どうしたの？サイダー。サイダー、いただきます。いや、お前たち二人がさ、一人たみん、ほんとそんなもん。あ、そうなの？女子。え、ああ、あの子か。
が見てるとほんと和むよ。悪いことじゃないさ。何かに打ち込んだり、誰かを好きになったり。早く新しいこと。じゃあな。公共の場であんまり騒ぐなよ。どうして知ってるの？ああ、それは多分私じゃないわね。姉さんってばぼーっとしてるからまたナンパでもされちゃったのかしら。焼きとお刺身だったわ。昨日の夕食。Спасибо огромное, Камикадзе, за переподписку Бусти. На Бусти. За переподписку Волка плюс 2 сантиметра к пиписке. Аплодисменты. И сразу на 1500. Это ты за полгода, да? Слушай. На полгода или на год? Ты хочешь как лучше. Но деваться полгода, некуда. Спасибо вот огромное, Камикадзе. Пойдем, куда скажешь. Ладно? Все равно без тебя не уйду. Так что хватит уже. Очень приятно. Настроение. Все лучше и лучше. Ато! Так, и что у нас здесь? わ、うん、決まってるじゃない。なんだ、それより遅い夕飯の、そうよ、そう、みほらね、それ美味しい。わあ、представляю, каково это потерять самого дорогого человека, лишиться всего. Сочувствую. Спасибо, Элли. 10 пилюлек. Найс. Nice. Инструменты. Как я зашел сюда, как чувствовал, ребята. Прям как в жопу глянул, а? Аригато.
ありがとう。私は感謝の気持ちを伝えるのが下手なんだ。やっぱりはエッチなこと考えてるわね。ありがとう、ありがとう。あ、ほん、いや、それにしても私これが、これ、で、あ、え、あ、失礼します。望月先、あれ、生徒会副会長の雲井あかり、ま、ま、いや、副会、で、こっち違う。いいじゃない。だってこれやるために留年せ、この件ぶっき、その時知るわけない。そ、至極も思い、そ、せ、バレだから、そ、あ、ゴン、いいですか、ならば、あ、もっと言っておきますが、幽霊部員じゃダメなのよ。でもこれは私が、私、じゃあ、うん、ロボットだって面白そうなんだ。私は入らないわよ。まだ一、まずは、いい、それまでに体裁をと、は、め、ダメか。私もいろんな意味あまり。все пригодится. Сосуда. И давайте. Но не го. Аой мо иру. Аре де сора тобун де шо? Ма, ватаси но батте. Амане сенпай ва. Мазу ва нокори но буин атсуме кара да не. Здесь. Грой. Хм. А. Со. Да. Батте. А. Тано. Но не. Да. Гатта. Оя. На. Ха. Ма бо да. Да ме да. Ну, 昔。コブラツイストで締め上げる。泣くまで。どうしたの？あーちゃん、お兄。な、どうかな？え、こー、そ、あ、は、うん、お、でも、見た目、あ、あ、かわいい！あ、うん、ありがとう。で、今、お兄、そ、ослабление отдачи, емкость. Текто, а я? Но не счет ты, да? Пока не яду кото, а? Со, со. Нани? Со. Почему приветствую? Почему на телеке Full HD, на компе 4К? Потому что у тебя телек. Телек не поддерживает 4К, скорее всего, только поэтому. Или приложение какое-то кривое, не знаю. Но это не с трансляцией, не с видабом. Это что-то у тебя с телеком. Так, куда нам? Точно ли через автобус? Это дверки я не веду. Сразу наперед на 6 месяцев. Понял, как это, значит, все нормально. Все четко. したって迷惑かけちゃうだけだもん。だって私もうすぐ。Я уверена.
ダメ。ねえ。Может и так. А может и нет. ダメ。Кто знает, やっぱりあなただ。バカだ。あなたなんかどこにハマって死んじゃえ。Смотрели сериалы прохождения игры. Ну, я спойлерить не буду. Топляк.じゃ、あの人、それに、人、それと、もう、ソアリン、さあ、でも、あの、飛び岡せ、天音先輩が、それも、あの、飛び岡先生は、次、それから、さあ、以来、慶風学園ロボット部は、その時の栄光を引きずりつつも、はい、何を?まあ、ん?葵の言いたいことは、わかるよ。けど、もっと大切なものがあるから、しょうがないよ。アリアンパステロス。ある、みなさん、こんに、部員を、いきよく、どうし、ほ、あれ、ろ、あ、それ残したの。もし、そう、ほ、な、そうか、思って、ですが、と、他の、それ、ここは、そこまで、幽霊部員は、あかりさんって、何が?そうい、やっぱり、本当に人間嫌いなのかも。すまないな、少し、移転先はまだ、それは、そんなこと、大会に出場、行きたい場所が、ミスカが言ってたの。グライダーが完成すれば、それじゃあ私、А какую цифру бомбы, ёк макарёк? На 8-9. Ой-ка, ой-ка. Нато, чига, чига. Хтори до уфру. Даме, даме. Датте юбуне не скару ты иттеру даму. Коко тако. Онесан га ките най дешу. Мо, ба. Мо, да. Йой. Тою ваке де. Таному Марио го са.お風呂に入れてやって、うん、お風呂ぐらい、うん、覗いたら承知しないから、Блин, что-то странное, какая-то хрень. Там не F надо было нажимать за точки, а E что? Ладно, два. Саки ва арига. Хитори де уфу. Как неудобно здесь переключать. Но, кимета кото дакара. Где бомбу? Как взять бомбу? На 5 бомбы, господи. Ладно.そっち行ったわよ。おいで。おお。はばねたい。おお。おお。よっしゃー。作戦。この子、ノラの。お、せっかく苦労して、次はなんだっけ。とりあえず、この猫を撫でまくりたいはクリアだね。バロン・ニクロン、здрасте、привет。ガルノフ、здрасте。так。Щелкуны бесявые。Щелкуны очень бесявые。Смотри, как лежит。
Вот это интересная поза. С этим. いないみたいね。 100キロ。すごいじゃない。それって。
れが前の学校を辞めた理由？逃げたくなることもあるわ。あるわよ。よかったじゃない。あなたにはあるわ。グライダー。そんな残酷なこと。違う、あれはただ私の退学届返して。そんなところに隠してたんだ。ありがとう。はい。あ、もう大歓迎でさ、何してんの？退学届けは？はあ？意味わかんない。何人に聞いた？やるじゃん。Рыбки плавают. Серьезно? Смотри, не свались. Похоже, тут глубоко. Вот что. Стрейч, маста. Цуи, катома, хаппо-битто. Ватаси не. Нака и ко, таксан иру кедо. Минна но ва, со, кеккёку. Кякуука датта ваке даши. どうしてしたの？ベタベタ触らないで。他にぶっとい。飛行長。国体。うん。な。どうしても、いす。ぶっと、とは。ハバネさん。ミトリ、ドライステ。ま、これが。ここ、これは。何なの？ここに行くの？この雲の上に？息子がそう言ってた。私みたいな子で。もちろん大歓迎だ。Там что, стоп. Здесь, наверное, закрытая дверь. Вкусняшки есть? Давай. Вкусняшка, ты нам затушила. Кирейна шашин дотто не. Со не. Акари-чан, гукиген надо не. Пушки, а?
そんなことないわよ。無知でバシバシしていざ雨よってところで小鳥ちゃん来ちゃったもんね。あれじゃあガリちゃん、ただのガミガミとワイコみたいに思われちゃったかも。嬉しそうに言わないでちょうだい。憎まれ役は望むところよ。私だけはあかりちゃんのことちゃんと分かってるからね。ありがとう。手を離してもらえるかしら。別に不機嫌になってね。あんりょっあばてんで綺麗私たちが生まれもうさらにおさあそうだちょっと待ってさってことはそうなるな。この写真私とイスカはこの場所あのそりょりょもしかしてなんかそうそれをよそまだ続くわし。ハバネさんだすごく嬉しくやなしどにだプリグネシュ。えともパドワドイナシャフセしておくしかなさそうね。あの雲あそこへ掛け持ちだからま、はば昨日はこ、で、本当分かればいいのうこ、な、なな、こいつのどあの退学届でも私だからあなたに何何あっなれなれうんうんうんうんうんうんもういいっすか。君がつなげてくれたんだな。あの子たちをここへ連れてきてくれた。